Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, xws li cov tub huab cua saum no. Raws li mloog mloog ib txhia mas kuj cem tus muam ntawm no kawg nkaus li thiab, tab sis mas cem ib txhia los kuj cem ib txhia thiab. Kuj cem ib txhia thiab lauj. Yog li no, peb los mloog tus muam ntawm no los mus tham me ntsis na, ua kev lom zem los yog hais tias los sib qhuas qhia ntawm no thiab. Nim no cem ib txhia los ho tseg ib txhia, hais tias peb ua neeg nyob tsis xav pub kom ua poj nrauj yawg nrauj, tsis xav pub kom ua nkauj fa nraug fav li, tab sis mas kawg cas pes lawm na, lub neej mus tsis taus lawm thiab. Es peb los mloog ua ke. Nyob zoo rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus uas nej pom Phoj Dawb tso Yij Laug nkawd qhov video no na yom, ces nej kuj muaj tej tug nej kuj ho sau ntawv rau kuv los yog tias kaw lus rau kuv tias qhov no yog tseeb los cuav, uas yog nkawd tab tom ua movie rau peb saib kom nkawd nrov xwb no na yom. Tab sis qhov no yog ib qho tseeb tseeb na, Yij Laug thiab Phoj Dawb nkawd twb sib nrauj sib tso tau muaj ib lub hlis ntau rau ob lub hlis no lawm. Tab sis mas yeej xav tias yuav muab coj los tham saum no ces nej yuav hais ua hais no ntau ntau na ces thiaj li ntsiag to txog tav no. Tab sis mas hnub no Phoj Dawb kuj txiav txim siab muab coj los qhia rau sawv daws hais tias Phoj Dawb nkawd kuj sib tso lawm. Vim rau qhov tias nej kuj pom Phoj Dawb mus ho mus nrog lwm tus lauj no ces nej kuj hais ua hais no ntau ntau thiab na yom. Ces nkawd twb yeej sib nrauj sib tso tau muaj ob lub hlis no na. Nej txawm pom Phoj Dawb nrog tus ub tus no los nej txhob hais lus ntau ntau thiab. Qhov no kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus li hais tias Yij Laug los kuj yog ib tug tsis tau lawm ces nws mus los nws yeej yuav txom nyem thiab. Ho Phoj Dawb los kuj tiv kev txom nyem los mus ntev heev li lawm. Ces nkawd yeej sib nrauj sib tso zaum no no los nkawd yeej ob leeg hais yeem yeem haum haum ces nkawd nyias mus nyias zoo zoo xwb na, yeej tsis muaj kev coj kev chim dab tsi li. Tsuas yog tias nyob tsis tau ua ke lawm ces nyias mus nyias seb zoo li cas xwb na yom. Es qhov no nej kuj ho txhob cem cem Phoj Dawb nkawd thiab ho txhob hais ua hais no ntau ntau thiab. Thaum ib tug neeg raug kev nyuaj siab lawm ces peb sawv daws yuav tau pab hais lus txhawb siab rau nws xwb, peb tsis txhob tias zoo li ib yam dab tsi os, ib tug twb nkaug tus xub rau los sawv daws tsis yog tias los thau mas sawv daws tseem pab los tsij ntxiv xwb ces ua rau tus ntawd nws ua tsis tau thiab na yom. Peb ua neeg nyob no ces yus tsis rau lawv sab khau ces yus tsis paub tias lawv zoo li cas na, mob ko taw npaum li cas na, ok. Phoj Dawb twb yog ib tug uas siab zoo kawg nkaus li, twb tuaj tu Yij Laug tau muaj 10 tawm lub xyoo no yeej yog ntev kawg nkaus lawm. Muaj coob leej ntau tus lawv twb tias, o, yog kuv ces ntshe twb mus ntxov los, yog kuv ces ntshe muab thaub los pov tseg twb mus lawm no na yom. Tab sis mas Phoj Dawb yeej yog siab ntev kawg nkaus, ua txog niaj hnub no thiaj tseem nyob txog tav no, es thiaj nyuam qhuav tso no xwb los cov neeg, cov txawj xav kuj txawj xav, cov tsis txawj xav los kuj hais ua hais no ntau ntau na yom. Ib co nej kuj tias tej zaum nyob tos thaub laus tsis tuag ces tsis tau thaub laus cov nyiaj sam ces thiaj ua siab tawm no na. Yog lo lus nej hais ntawm no, yog tias nyob tos nyiaj sam xwb ces Phoj Dawb yeej tawm ntev lawm, tab sis mas vim rau qhov Yij Laug twb tsis muaj ib sam na, lawv twb yuav tsis laib ib sam rau Yij Laug na ces Yij Laug yeej tsis muaj ib sam thiab. Ib co nej kuj tias yuav tos thaub laus pob nyiaj noj no na, tab sis mas Yij Laug kuj yog ib tug uas kuj muab hais ces kuj nyob tham ma das ib yam tej neeg xwb, nws tsis muaj ib pob ib thoob loj loj no yom. Nws tsuas khwv hauj lwm, thaum ub tsis tau mob ces tsuas ua hauj lwm ua dag zog hnub noj hnub xwb thiab, es nws kuj tsis muaj ib pob nyiaj ib thooj nyiaj loj loj tseg kom Phoj Dawb yuav nyob zov. Tab sis qhov Phoj Dawb nyob zov ntev npaum li no twb yog Phoj Dawb txoj kev hlub tshua txog Yij Laug, Phoj Dawb thiaj nyob txog tav no thiab. Thaum nkawd yuav sib tso ntawd kuv yeej hais rau Yij Laug tias kav liam, Yij Laug twb muaj muaj mob lawm thiab, tsuas Phoj Dawb mus mus los Phoj Dawb los nyob los muab nws da dej los tu los ua zaub mov rau nws noj xwb ces yuav li ntawd xwb. Tab sis Yij Laug los Yij Laug kuj tias Yij Laug yuav tawm thiab, tej zaum nkawd tsis nyob ua ke lawm no na, ces nkawd yeej ob leeg txaus siab na. Qhov no tsis yog tias Phoj Dawb cia li lam muab Yij Laug tso los yog Yij Laug cia li lam muab Phoj Dawb tso thiab, nkawd yeej ob leeg tham haum li nkawd tso qhov video no ces nkawd mam li tawm lawm xwb. Kuj yog ib qho tias txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus, tus mus los kuj ntxim hlub, tus nyob los kuj ntxim hlub li na. Es qhov no yog ib qho tias peb leej twg los yeej tsis xav tau li. Tab sis kawg lub neej mus tsis tau lawm ces kawg cia nyias mus nyias zoo tshaj qhov ob leeg yuav nyob sib uv niaj hnub laj laj sib ntsia na yom. Es qhov no kuj yog ib qho ua rau sawv daws ceeb loj kawg hais tias zoo nkaus li Phoj Dawb twb hlub hlub Yij Laug ua cas tos nco nkawd ho cia li sib tso tseg lawm no na yom. Ces nej txhob hais lus ntau ntau thiab. Nej yeej paub tias txawm koj nyob kiag rau lub sij hawm ntawd no los koj yeej yuav nyob tsis tau li ntawd thiab na yom. Muaj tej tug nej kuj tias laus lawm ces nrog tsis tau poj niam pw ces poj niam mus nrhiav tus tshiab no no yom, tab sis Kuv tsis paub lwm tus zoo li cas tab sis tam li kuv xav tias peb cov poj niam feem ntau na, yog tias txawm tias nws tseem pw tsis tau nrog yus los yog tias ob leeg hais lus sib to taub nkag siab ob leeg sib hlub xwb ces nws yeej tsis muaj teeb meem txog txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw na yom. Tab sis mas nws muaj ntau ntau yam teeb meem los cuam tshuam na, qhov sib tso tseg no nws tsis yog tias tib qho ntawd xwb, ntau ntau yam. Ces nej tsis nyob rau qhov ntawd ces nej tsis paub ces nej xav hais li cas los hais. Qhov no kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus li thiab na, thiab yeej pab nkawd mob siab kawg nkaus li. Es nej ib co yog tias nej ho tsis txawj sau ntawv zoo no los thov txhob los sau ntawv rau Phoj Dawb thiab vim rau qhov tias kuj ntsia nws hwb nws yeej nyuaj siab txaus na yom, tsis yog nws twb ntxim hlub lawm, tsis txhob hais ub hais no ntau thiab. Thaum yus lub neej zoo li ntawd ces yus leej twg los yeej xav kom tau kev txhawb zog txhawb siab xwb na. Leej twg los pheej txo lub zog xwb ces yus ua tsis xav ua neeg nyob li na. Nej zoo ib yam ib co na yom, nej tias zoo li ntawd ces tuag mus zoo dua no, thaum lawv tuag kiag lawm nej ho tias khuv xim kawg cas zoo li no li tod no na yom. Peb ua tib neeg nyob no ces thaum lawv tseem rau siab xub lawv lub neej ces kav tsij txhawb lawv lub neej xwb, tsis txhob mus hais ub hais no ntau ntau. Qhov no kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus rau Yij Laug thiab Phoj Dawb nkawd thiab. Tab sis thaum lub neej zoo li no lawm ces peb yeej cheem tsis tau nej txoj kev xav li na, tab sis mas xav kom sawv daws ho sau ntawv los sau ntawv kom zoo me ntsis rau Phoj Dawb thiab vim rau qhov tam sim no nws tab tom nyob rau lub neej nyuaj nyuaj siab na yom, es xav kom sawv daws txhob txo nws lub zog thiab. Thaum zoo li ntawd ces leej twg los yeej xav tau lus txhawb zog txhawb siab xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, peb ua neeg nyob los lawm yeej xav kom txhua txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais koj los yog kuv, kom peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev zoo, txoj kev vam meej, txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj, txoj kev txawj ntse txhua txhua yam. Xav kom ntiaj teb no yus ib leeg yog tus ntsib, koj los yeej xav li ntawd, kuv los yeej xav li ntawd, nyob rau hauv peb txhua leej txhua tus lub zais muag. Tab sis nws rov qab qees los mus rau peb lub neej nyob, peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, qee yam kuj raws li txoj kev xav, qee yam tshwm sim los tsis raws li lub siab xav, tsis raws li txoj kev ntshaw, txoj kev npau suav uas yus zim tseg. Lub neej tiam no yus caum tsis cuag yus txoj kev npau suav. Lub neej ua poj nrauj thiab ua yawg nrauj nyob, peb yeej tsis muaj leej twg xav tau na. Tab sis mas ib sij huam yeej tsis xav nrauj los nim zoo tsis tam ntuas li lub rwj lub aws nyob, nim zoo tsis tam ntuas li lub rwj lub aws nim ncug ncuj nco. Xav muab dig kom paim kiag es thiaj li tsis nyuag ncug rau yus lub siab lub ntsws, thiaj li nyob tau nyab xeeb. Tiam sis lub neej ua poj nrauj raws li kuv xav lawm hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg xav ua poj nrauj, yeej tsis muaj leej twg xav ua yawg nrauj. Tab sis kawg cas pis yam li txoj kev mus tsis tau ua ke lawm. Nyias muaj nyias lub hom phiaj, nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias lub zais muag. Qee chiv peb mus ua ke, mus tau yam li lom zem xov npo, nyob kaj siab lug. Muaj qee chiv mus taug tej txoj kev ua rau peb twb tsis xav mus li lawm los tseem yuav nias siab qhi tseem yuav mus thiab. Ces txog qhov kawg thaum uas yus poob siab hais tias txoj hau kev no yus mus tsis tau lawm, ces thaum yus rov qab ces twb dhau deb heev lawm. Zoo ib yam li tus dej ntws mus tsis rov, thaum me los loj hlob laus, ces txog hnub kawg peb yuav xuas kev tuag kev taug rov qab lawm xwb. Ces yog li ntawd, tej zaum peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tus yuav hais li cas rau tus muam ntawm no los yeej muaj, tab sis tsuas hais me ntsis xwb kuj tseg ib txhia thiab. Tej zaum tus muam no nws yeej nyuaj nyuaj siab txaus lawm thiab, nws thiaj li yuav nrauj. Yog li ntawd txhawb siab rau koj ua muam, kom koj tsuas mus ntsib txoj kev zoo, mus ntsib tus hlub hlub koj, mus ntsib tus kom koj nyiam nws thiab nws ho nyiam koj, es kom tom ntej no tsuas muaj zoo thiab xwb. Yog li kuv los ntsib sawv daws li no xwb es vam thiab cia siab tias sawv daws yuav koom kuv ntev ntev rau yav tom ntej na ib tsoom phooj ywg sawv daws, es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab, muaj lus ua tsaug ntau.